Սուրբ Եկեղեցի անուն քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եկեղեցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրին։ Զհաց մեր հանապազօրեայ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողում մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիս մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցունք ալ քեզի եւ ողորմեա, օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ուրախ լի Սուրբ Եկեղեցի, քանզի Քրիստոս արքայն երկնից այսօր պսակեաց զքեզ խաչիւ իւրով, եւ զարդարեաց զամօրս քո սքանչելի փառօք իւրով։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, որ մարմնացար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, որ մարմնացար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, սուրբ եւ զօր, սուրբ եւ անմահ, որ մարմնացար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Խաչիւ աղաչեսցուք զՏէր, որ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցեսցէ շնորհիւ ողորմութեան իւր ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացեալներին, Քրիստոս Աստուած մեր, պահիր, պահպանի եւ օրհնի ու առաջնորդիր հաւատաւոր աղախնիդ եւ ծառայիդ, եւ հարազատութեանն քո սուրբ պատուական խաչի զօրութեան ու անմիջ քո խաղաղութեան փրկի երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիներից եւ արժանի արագութեան փառաւորելու քեզ Հօրն եւ Սուրբ Հոգւոյն միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սեղանի օրհնենք, սեղանի լիութիւնը։ Թող օրհնուի ողորմութեան քո Տէր Աստուած, սեղանի լիութիւն սեղանակիցներդ, անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ ճաշակեսցու խաղաղութեան զկերակուրս, որ պարգեւեալ է մեզ լիառնէ, օրհնեալ Տէր պարգեւս իւր ամէն, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիս մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի ջուրս, աղս, հացս, գինիս եւ տունս այս նշանաւ, Սուրբ Խաչիս եւ Սուրբ Աւետարանաւս, եւ աւուրս շնորհիւ անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի ջուրս, աղս, հացս, գինիս եւ խաղողի ողկոյզս այս նշանաւ, Սուրբ Խաչիս եւ Սուրբ Աւետարանաց, եւ աւուրս շնորհիւ անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսի եւ սրբեսի ջուրս, աղս, հացս, գինիս եւ խաղողի ողկոյզս այս նշանաւ Սուրբ Խաչիս եւ Սուրբ Աւետարանաւս եւ աւուրս շնորհիւ անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմէս եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ Խաչիւ աղաչեսցուք զՏէր, զի սովաւ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցե շնորհիւ ողորմութեան իւր ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացեալների Քրիստոս Աստուած մեր, պահի, պահպանի եւ օրհնի նորաշուք տունս այս, եւ նրա հաւատաւոր ընտանիքիդ, փրկի երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիներից եւ արժանի արա գոհութեան փառաւորու քեզ Հօրն եւ Սուրբ Հոգւոյն միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Շնորհաւոր ենք ի սրտէ ձեր ամուսնութեան 50-ամեակը, թող Աստուած երկար կեանք տայ, քաջառողջութիւն, երկարակեցութիւն եւ ամենայն բարիք, թող ձեր մայրիկին, տիկին Օժենի օրհնութիւնը երեխաների, զաւակների վրայ լինի, բարեհամբոյր անձնաւորութիւնը եւ այդ ոգով դաստիարակել, եւ ինքը միշտ հպարտացել է կենդանութեան օրով, եւ սիրելի մեծ մայրիկը, որ ինքը Երուսաղէմի միակ ընտանիքն էր, Վանաձոր քաղաք եկան, բնակութիւն հաստատեցին, թող հազար ողորմ իրեն։ Երկնային արքայութեան լոյսերէն հարգելի բնակեցնի, իր զաւակներին, թոռներին ցանկանանք փեսաներով հանդերձ, քաջառողջութիւն, երկար, երկար երջանիկ տարիների կեանքը։ Թող ամենակալն Աստուած ձեզ զօրավիգ պահպանի։ Հիմա ուրեմն օրհնուած ջրից ստանալ համը խմում էք դուք, լցնել ջուրը կը խմէք, հետո մյուս անդամները կը խմեն, մնացած ջուրն էլ չորս անկիւնները կը լցնեք տան մէջ։ Սկիզբը ձեզ տանք, որպես յոբելեարների, համեցեք։ Համշարեք։